How do you put it? Everyone. The purpose of the Kamala Gani is to perfect congregational singing. The founders argued that only the best was fitting for the worship of God. We have over the winter months held singing schools in our various chapels to learn these tunes and to go over the words together. It is the singing school which is important, not the Gamanda. The Gamanda is just a festival in which we all come together to sing what we have learned in the course of the singing schools that have gone by. It is the singing from Sunday to Sunday and from weeknight to weeknight is important. The remainder of the service will be in Welsh, of course, but we pray for the Holy Spirit of Pentecost, that we can understand
each in his own language. Men der er vel ikke min, fordi du den her, der får kjenne cyfan, wy'n dymuno gennych chi yw canu pedwar llais synhwyrus ystyriol gan aros ac ystyried cynnwys yr ennyn. Dyna'r cyfan fyddai'n neud ac yn dymuno gennych chi geno fel cwr. Er mwyn dechrau, fe awn ni at un cyfarwydd sef 16, number 16. Ni'n mynd i gweld cyfarwydd i bob un o'ch honno ni. Y teitl yw'ch ben, yr ymyn yw canmol Iesu, a dyna ble ni'n dechrau. Dyna ble byddwn ni'n gorffen hefyd. Canmol Iesu. Mae'r dwôn cysur yn hen dwôn. Fe ymddangosodd gyntaf yn 1831 gan Thomas Price, wrth gwrs fel mae'n dweud. Yr Iesu'n ddilau am gwared o'n gwaed, a chibodd yn mywyd, maddeuodd y mai, fe'n golchodd yn rhad do'n wir yn ei wad, gan seliodd ym hardwn o'r hoes i mi ryddhad. A beth yw'r canlyniad? O, fe enau di sydd yn awr, nos a dydd am gamol fe Iesu, am rhoddes yn hyd. Harwel fwy'r byd a'i bleser yn hyd a'r brysor yn nefoedd ddeir edrodd fy mryd. Rwy'n gwyled pob dydd mae gwerthfawr rhyw ffydd, ffydd yn Iesu Grist, nid unrhyw ffydd, ffydd yn Iesu Grist, pan elwy i borth angau fy angor i fi. Mwy gwerthfawr i'n yw na chyfoeth cyrryw, mwy diogel i'n cynnal, ddydd dial ei ddiw. Fi ddim yn oed chi ar y llawr i gannu, wrth gwrs pan ydych chi'n gyfarwydd ar emyn. Pawb ar y llofti. Yeah.
Penny Rolad, rwy'n gweled bob dydd unwaith eto. Roberts i gyd yn ganadwy hyfryd, wrth gwrs, a'r emyn dan elfer. Delwedd sydd y pas sydd yma, dwi'n fe, a'r bobl yn mynd allan o Jerusalem i fwrdd ar Iesu gyda'i hangau. Pwy sy'n dod i Salem Dref? Iesu'n llywydd. Teinwn ar ei wybrau ef gangau'r palmwydd. Oedd hwn iddo barch a clor mewn hosanna, ato ni mae heddyn dod. Halleluja! Pwy sy'n dod trwy byrth y bedd yn orchfygwr? Iesu Grist, tywysog hedd, ei gwaredwr. Mae ei fryd ar wella'r byd oedd o liriau. Oedd hwn iddo oedd yn hyd ein calonnau. Er i hoff delynau'r nef ei glodfori, hyfryd iddo ef yw lle'r plant yn moli. Dewch ar palmwy, dewch ar gan byth i'r Iesu, i nhw'n gyda'r dyrfa lan yw foliannu. Ydych chi gan i'r remyn yma ar eich eistedd dwi'n credu? Oh!
Sono tutti dalle Nassau. Daideg Nau. Daideg Nau. Nor tonnau yma sydd wedi ei chyfansoddi ar gyfer cystadleuaeth. Yn ymryw o hynny, nhw wedi dod yn boblogaidd wrth gwrs yn y dyddiau ddiwethaf yma. A'r beiriau gan W. Rhys Nicholas. Weld cariad Dyw yn harddwch y creiad y maie, page 29, number 29. Weld yr harddwch sy'n y creiad, weld y wyrth o flaen y llygad, a gweld harddwch mwy y cariad sydd yn cynnal i. Dyna y destun yng Ngorfoledd, a'r hyfrydwch sy'n ddiddiwedd. Dyna'r pryd y gwelaf fawredd cariad Dyw ei hun. Teimlo'r awel o ddichod, teimlo'r fraint o gael adnabod y dirgelwch sy'n rhyfeddod ac yn sail fy niw. Hyn sy'n cynnal fy llawenydd ac yn gwneud i'n foli fy ni, wrth sy'n gwyro mor draf gywydd i'w hagluniau Dyw. Dwi bod fod y gair yn bywyd. Dwi bod y daw hun y gwynfyd drwy y Crist a'i dwyfol ysbryd yn fonedig neb. Dyna sicr sail fy hyder, dwi bod nad yw ffydd yn ofe, a bod cartref fi'n bob amser yn ei gariad e. Fôr i gan ydw. Thank you.
Read the reading there, number 20. Number 20. Mae'r geiriau hyn yn ein llyfr luniau ni, a maen nhw yn yr atodiad. Cynni nad ydyn nhw wedi dod i'r dôn yma yn yr atodiad ar hynny. Tôn Saesneg sydd gyda ni yn yr atodiad, a tôn Saesneg sydd yn y llyfr luniau fel wnaeth i gwrdd. John Hughes gweinidog gyda'r Wesleau, a'i enw barddol o Glan Ystwy. Mae'r dôn wrth gwrs wedi'i chyfansoddi gan yr un gyfansoddwr a gyfansoddodd Pantyfedwen wrth gwrs sydd mor boblogaidd. Mae'r geiriau yn eiriau yr hyfedd. Iesu derbyn fi. Yn y pennill cyntaf mae'r mynydd yn cydnabod ei gyflwr i hunan. Dyna lle mae dechrau'r bywyd Cristnogol. Gwel y pechadur gweithaf gau yn meiddio nesu at y drai. Heb ddim mwy di, ond rhyn dy wai. O, Iesu, derbyn fi. Ac yna mae'n gosod ei achos ger bron. Doi pyblic anod dan ei trwy, a phechaduriaid mwy na mwy i'ch geisio fynt. Derbyniaid hwy, o Iesu, derbyn fi. Ac yna mae'n gweld ei hunan ac yn gweld yr arwyd Iesu, y fi o'i fwyog, pest a gwael, yn grwydrin swm heb ddim ddau. Rwy'n ti yn gyfoethog ac yn hael, o Iesu, derbyn fi. Ac yna mae'n rhoi ei holl ar yr arwyd Iesu ac ar ei aber. I'ch eisiaf mwy blesiad a'r cawr, ond roedd y hun i ti yn awr, a pwysaf ar yr aber mawr, o Iesu, derbyn fi. Canwch y geiriau yn ystyriol, i gawel, a mae galw am hynny. Sydd yn egluro'r geiriau yma, mor ysgrifennu. Cord ydy. Yeah.
Cyntaf arbennig olaf eto, gwel y pechadur ac ni effeisiau mwy. Gyda'n gilydd, gwel y pechadur, pennill cyntaf arbennig olaf. Chant gyda llawer o eglwysi yn dod at ei gilydd. Achos mae bob arweinydd tebyg iawn yn arwain yn ei ddill ac yn ei ffordd ei hunan. Y cyfan wy'n gobeithio, cyfan wy'n dymuno, yw i chi ganu'r geiriau yn hollol fel maen nhw. Heb bwyso, heb aros, dim ond lle mae'n gofyn am hynny. Mae'r geiriau yn ymyn adnabyddus gyda ni, wrth gwrs, gan Iagwr Sychrig. Ni'n canu'r ymyn, wrth gwrs, ar y dŵr bymming yma, dwi'n dweud. A gwrwyd teml yr arglwydd yn y nef, a gwylwyd arch ei lan gyfamod i'r holl rhyfeddodau person Christ a'i waith, a wylir yno i dragwyd gondedd maith. Pidwch yr uthro, yn meddwl yn amdenol, a pawb i symud gyda'i gilydd. Cofiwch y comas, dwi'n ddim moyn cael dim cychaduriaid melus yma, ond dwi'n bechadur melus. Ni am cael ond i bechadur melus yw y sain. Cwmwch chi gan ni. Thank you.
어려 하는데 요거는 흐브릿. 그래서는 두요 이거 뭐 같이 버리겠죠. 언제 지난이 지난이 이제 차이 셀피 인 코르트 디터미 하는 데 MRI 쳤지 김에 되는지 못해 봤어. 이제 차이 에헤딧 베리아 간이 슈윈 웰로 플라우 그말라 양서 아르본 쿠스탄 마테우 마테우 데비스 카세네르 데클렌 그린 카세네르 마인 나타데시 바우 아 슈윈 간 헨 르브리오 하는 게 보이 아 제드위도 퍼드르바 시드노 웰로 플라우 그말라 양서 오 베리나이 웰로 티르 세마이어 아 웰로 히튼 더 네르 Mae'r wybren ddim yn hapus yr yna sydd yn nofio yn ei hen. Nid oes yno neb yn wylo. Nid oes yno neb yn bryd. Troi'r yn ddel y wirmod yno. Yno, rhoi'r caeth yn rhydd. Hapus yr yna sydd â'i trigfa yno mwy. Mae fy nghalon bryd yn llamu o'r fwledd yn fy mron. Yn y gobaith am feddiannu'r etifeddiau dwyfol hon, hapus gyrfa sydd â'i wyneb tu ar wlad. Mae'n rhaid i chi godi. Dwi'n credu mae'r ymyn yma, dwi'n gweld cyfarwydd i chi hefyd i gael stretcho chrysau ar llaw. Cwrdwch chi gyd i gan yr ymyn yma. Mae'n digon cyfarwydd i chi gyd. Thank you.
I mean, maybe New York is the audience. Maybe New York is the three of the Bimedari guests died there, I think, 25 Drone, hen drone Almeinen. So then, so they can tell you, I'm not going to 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 tell you. Now, the Trefnir Cwrsgan Dres da, okay, the Medir y Drone hon, yr Cwral yna, pimp gwaith yn gwybod yn y St. Matthew Cashan. Diria gan Liam Spandekili. Edrych ar berson y gwaith i allu grisnau, i wylodd yna i fwyd y fforddi'r nefoedd rhi. Dyna i angau i'r taliad a roddwyd drosodd fi. Yna i ystyniad gwelad brigfannau pyr yn er a'r wedd dragwyddo'r gyffaith a fynno yno gyda'r er. O ledrych ar ôl ledrych o gwmpas i mi mae rhyw ddyrdd o ryfeddodau newyddion yn parhau a'n fwy'n ryfeddu un peth peth arall yn awyn bryd. O, iachaw gwriau drasol rhyfedd o lwyt i fi. Fendithion ar fendithion, cysorau angau oes, grawn sypiau i mawrio yn eiddyfed yn hongian ar y groes. Dyna beth awl iawn sy'n gweld. Right great hanging from the cross. Dyma sydd yn cwmpasu fennau cynfyddau mawr ein gryn a minnau yn y canol. Gyda ti wedi dim. Cwrdd i'r godydd. Amen.
Yeah.
rhywbryd. Trwy'n gwneud i'n hollol o hannol yn awr. 27, i'n cyfarfod i ni wrth gwrs mae yna yn llyfr y Mynenni, sydd yn cyfrin. Mae rhaid pidio mynd idio i enlyn fel yma. 27. Mae'n rhyfedd dwi'n gyfansoddwyd y dôn yma yn un swydd ar gyfer y Church Hymnary, 1927. Mae'n rhyfedd bod tôn mor Gymreig ein naws wedi cael ei cyfansoddi ar gyfer Just As I Am, Without One Plea, ond ar gyfer y geiriau yna, y cyfansoddwyd y dôn yma. Unwaith eto, mae'n dôn i'w chlywed a'i ffeimlo chi er mwyn deall y gair yn iawn. Y mae gair William Ambrose yma, Imrys, yn rhyfedd iawn. O Iesu mawr, pwy ond ty di y rhasau farw dros o mi? A'n dwy'n o ar i fythol fri, pwy allan hofio chi'n? Na mae'n galw ar bawb o'n diwe, doi byrdd ar byrdd o bob rhyw ddawn i gyd fawr haid a'n feidrol iawn. Y gwaith gyflawna i sy'n brynhawn ar ddisgofiadw i fryd. A dyma chi breorities y Cristion yn y trydydd tynnydd. Nid yw y greadigaeth faith, a holl arwyddion gwirthiol chwaith yn gytfwys at achubolaeth. Yn marw i ni cael byw. It isn't in the creation we see God's greatest work, but on Calvary. Dyna beth mae dwi. Y cynnar gorfoledd rhyfedd sydd yn y penigol ar hyfeddod, heb hynnyddio nhw, i'r hanes mawr, dyf ar ôl dwi, ni threiddia, tragwy golden, trwy ddymderoedd, cariad diw. Felly chi gannu yr ymyn ar y eistedd yn tydi. Galfarian o'n nhw'n taweli ar unwaith. Buddigoliaeth gafwyd ar y groes, nid colliad, nid methiant. Hanwch y penill na, pedwar trydydd eto, nid yw'r gread i ddau blaen.
a'r cwmniad mawr sydd wedi yn gyfyrddi ar mae mesur bach sydd arno fe. A cloc yn ymryd rwydd o lawer. 32, 32, 32, 32, 32. Yn lle amdan Mozart, Snurwyd, Mozart wrth gwrs ydi drangwydd e. Yn lle am Dawel, Gwyri, Double Piano o ran fwyaf o'r ffordd. Dim ond dwy waith mae'n cyrraedd, unwaith mae'n cyrraedd 40 ac unwaith, na, dwy waith mae'n cyrraedd 40. Dim ond dwy waith, ac yna yn ôl unwaith eto. Pan i ddisgyfedi ar yr ymthen hon, ar dy heiriau drwy yn byw, portid a y grau, ac yna ni ddim yn ôl yn dywed unwaith eto. O ddo iesar dwi, o ddo mhynnw, o ddo mhyddwad, o ddo mhyw, ti ddo iesu yw fy nghwbl a dyheiriant rwy fy nghwbl. Bedwaredd ar ddeg, 14, 14,
Unwaith eto, un o'r tonau hynny sydd wedi cael ei ennill trwy gystadleuau. Ac mae'r dôn yma wedi dod yn hynod o boblogaidd yn y Gymru gyfoes. A'r emyn o hefyd, wrth gwrs, yn trwy gystadleuau yr Eisteddfod Genedlaethol. Y sywaith mae'r Ie, Hayden Phillips a John Roberts Panfwro wedi marw y byn hyn. Profiad ar yr uwch ystafell ag eir yn y penig cynta, o tyred i'n gwaredu Iesu da, fel cyn cyfeitho starfa newydd we, a'r brysau'n hau ac rai gan ofnus la, a'i cadarnhau anerthol a'i'r dyher. Llefarad ydy'n nefel yma nawr, a dangos i ni greithiau dafer mawr. Bod am Thomas mae efo'n ymwneud. Ac yna yr aberth yn dod â chymod rhwng dyn a diw. Yn dafer di mae'n gobaith ni o hyd, i ddaw o'r ddeiar ond llonyddwch brai. O hyn fe'i tywed barn rhyfeloi byd, chi reithwn am y cymod sy'n rhyddhau. Tydi gyfryngwr byw rhwng diw a dyn, Rwy'n ein calon ras i fyw yn gydyn. Dyna grym y cariad yn dweud. Cariad y groes sy'n cynnal ni ar fwyd a daeth rhywyd. Cyd fyw yn gytun fel brodyr fydd o'n rhan. Cariad yn ein cynnal fwy ei foes. Na oed i'r arwo cryd o'r thrymur gwan. Ac na bo grym i ni ond grym y groes. Ca gwai y diliw tân o trigar ha. A thred i'n gwaredu i Iesu da. Fe gwrdwn ni gan hynny. Oh,
am anteisio ar y cyfle cyn i canu'r ymyn olaf. I ddiolch yn gyntaf i'r dosbarth, dosbarth Cysaf Nedd, am roi gwahoddiad i ni arwain y gyfanfa hon yn Brydolfen. Mae ni yn y tabernacl i ni, ac na fyddwn ni byth eto yn y tabernacl a gofiwn ni tybyn. I ni'n ddiolchgar iawn i Eglwys a Swyddogion Sardis. We wish to thank you on behalf of the Church at Tabernacle. We wish to thank you in Sardis for allowing us to come here and hold this gymanfa this evening. Mae wedi bod yn fendith ac yn gwynhad i finnau yna. Mae'r canu wedi bod yn hyfryd. Mae'r cyfan wedi bod yn ystyriol ac yn ystyriol i nawr dwi'n credu. A dwi'n ddiolchgar iawn iawn i chi. Dwi'n ddiolchgar iawn i'r Eglwys yn y Tabernacle yn enwedig am ei ymynedd mawr tuag at fi. Does gyda nhw ddim dewis, Rian. Mae'r gwych chi cadw draw, wrth yn fel yma. Mae'n gorfod bod e fi yn Tabernacle, ac dwi'n ymwybodol iawn o'i hymynedd a'i hymysau tuag at fi fel Eglwys. Ac dwi'n siŵr, myddiwch chi y fraich o gnawd wrth ddiolch i'r organyddes dyno gyda chi mae'r dawn, gyda chi mae'r gallu, a dwi'n pwyso arni chi at ei sicrhau chi. Dwi'n ddiolchgar iawn i bawb o'ch yma chi, dwi'n dwi'n meddwl bod y cymanfa hon wedi bod o ddenu i bob yr un o'ch yma ni. Fe ddechreisio ni trwy ganmol yr Iesu. Fe Would you be as kind, what that have borrowed programs for tonight, would you be as kind as to leave them in your seats so that we can go back to Stuart and to Stuttering Knives? The weather name, so we can eat, died in the square, 26. One of all are you in wine, since however great are you, a shioed mind to name and head a girl I breathe. Gydawn a thras a sgariad drith yn llanwr ner, yn llanwr ni. Nodfa pechadur trist dan bob rylliedi bryw a bwys a iogrw i'r cym, yn unig yw fyniw, yn unig yw fyniw, yn unig. Oes enw yw gael o dan yn ef, yn unig, ond o'i enw er. A dyma e, Liam, sori o'r e, yn grymed pawb, i lawr i enw'r adlwyn oen. Renw mwyaf mawr erioed a glywys sôn, dod y mawl y parch a'r brif, fo byth di enw'r harnwyd ni. Pawb i gwybod yn yna. Hollta.